Allahu Ekber Allah. Eşhedü en Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Gelî bira Musulman, Rabbil Alemîn rehmê milletê me bibit. Rabbil Alemîn van musîbeta ser sivikit û ser rakit. Rabbil Alemîn hawara milletê me bit, her welatekî lê bit, her cihekî lê bit. Rabbil Alemîn zalimî bişkênî li kî ve bit. Rabbil Alemîn rehmê miriyet wan bibit. Rabbil Alemîn şifayê bo birîndar û nisaxa pinêrit. Rabbil Alemîn vî milletî bigehîn te asekî û tifaqê biditê û. Rebbil Alemîn bite Xudanê wan e çiku çi Xuda nînin bes Xudanê wan e Rebbil Alemîn Celle Celaluhu. Xwedê Teala rehmê me bid. Xwedê Teala gunehên me bixefirînit. Xwedê Teala me îslah kit, malên me û eyalên me û kes û karên me û miletê me. Rebbil Alemîn vî wez'î biguhorit wez'ekê baştir bo miletê me peyda kit, wez'ekê xêr û bêr tê de bid. Gelê Misilmana em ê di heyvaka pîroz de bêjinê heyva Şe'banê. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu her fetreyekê bo me mewsimekê xêrê û bereketê tînit. Da ev mirovê Misilman hemî cara girêdayî bit bi vî îbadetî ve. Her carekê bi şiklekê, her mewsimek, heyva çûyî Receb bî, ev heyve Şe'ban e, heyva bêt Remezan e, dîv de dê şeşikên, dîv de dê heta digihete hecê ku mirovê Misilman bi Xwedê ve girêdaye hemî wexta ve. Ew Rebbî mewcûd e di hemî her 12 heyva de. Rebbil Alemîn ya ser me ferz kiriye em îbadet û taetê bikin. Rebbil Alemîn ya ser me nehî kiriye em guneha û mixalefa emrê Rebbil Alemînî bikin. Li vêrê heke em bîra xwe bînin qîmet û behayê heyva Şe'banê ka çi ye? Pêxemberê silavet Xwedê ser bin gelek îbadet û taet xisûsan rojî tê de digirtin. Bi ji ber hindê em bîra xwe bînin pêxember qudwê me sallallahu aleyhi weselim em çav lê bikin. Damgehna razîbîna Xwedê Teala, damgehna beheşta Xwedê Teala da em dûr kevin ji agirê cehenemê. Rebbil Alemîn van mewsima bo me tînit û Reb Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bijit bi xwe îstîfadê jê bikin. Hedîsek Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijit Inne li Rabbikum azze ve cel fî eyyamî dehrikum nefehat fetearradu leha lealle ahadukum en tusibehu minha nefhe La yeşqa ba'deha ebeden. Pêxember bêje digere Rebbil Alemîn mewsimê xêrê tînit. Mewsimê xêrê tînit, bayê xêrê tînit. Xeyratê tu, berekatê tu, rehma wî têt. Bij tu jî xwe bi del gel. Heke ji te girt, bij êdî çu cara tu nexweşiyê nabînî. Manaya Rebbil Alemînê te efû kir, Rebbil Alemînê te daxilî beheştê kir. Bêje em muhtac in hemî wexta wekî ferd ku em bisilman wekî milet wekî miletê me belku Rebbil Alem çavê rehmê bere xwe te me wad'ê me biguhirt wad'ekê baştir bînit. Gelî bisilmane evî mewsimî jî ewêdiyeka hey mewceka xêrê û başiya tê de hey. Pêxemberê me silavet Xwedê ser bin wekî hedîsa Usame bin Zeyd ê dibêjit ku min got ya Resûlallah Sallallahu aleyhi ve sellem, Ez dibînim tu heyva Şe'banê ji hemî heyvê dî pitir bi rojiya digirî. Erê bo çi ye, çi sebeb e? Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got, Ya Usame, gotî zalike şehrun yeğfulun nase anhu beyne recebin ve ramazan. Ev alema ha gelekî gafil e bi wê heyvê, ke ennehu heyva Şe'banê heyva îstîrahê ye ku da karê Remezan, belku gelek cara dê karê Remezanê kir bi xwe tişta kiritan, dê wê dî kir hizra xwe kir ka bernamecê Remezanê çawan e, wekî qiyamê, wekî terawîh e, wekî xêr û sedeqat e, biçekê sist it bit di vê heyvê de. Ji Pêxemberî silavet Xwedê ser bin ku hindek însan tê de gafil it bin. Gotî me nevêt ez gafila bin ji ber hindê Pêxemberî gelek rojê digirtin. Hûn zanin qîmetê rojê jî gelek e. Carekê bi êkê gota Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ez çi îbadetî bikim gotî rojê bigire. Gotî fe inneha la idle leha. Kes yanî çi tişt hindî rojê qîmet û biha nîne. Yanî ji lay Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heta behsî wê dikir bêjî cezayê wê illa Xwedê Teala biditê. Yanî melaîke nanivîsin ka çend hîsabat wê ji ber hindê pêxemberî silavê Xwedê ser bin gelek û gelek rojî digirtin. Heta hinde cara Aîşe digot min berê xwe dayê got min got hema ve çi car rojiya naxwit. Hinde heyva. Got hinde heyva ji bere xwe de em got heçku çi ca tê de rojiyê tê de nagirin. Manayê heyva Şe'banê ji hemî heyvê dî pitir digirtin. Çiko silavet Xwedê ser min çi heyv kamil serek nekirine ji bilî Remezanê sallallahu aleyhi ve sellem. Heger em pisyara xwe bikin gelî Mislimana em bêjin bo çi pêxemberî ev bihayê henê daye heyva Şe'banê. Erê êkê ji wan biha pêxemberî silavet Xwedê ser min vê gavê me gote hewa Pêxemberî gotî însan tê de xafil e, bisilman tê de xafil e. Belkû sistet mana gafilî sistet îbadetî de. Belkû gelek sedeqa nakit an gelek rojiya nagirt an gelek qiyamilleylê nagirt. Ji ber hindê mirovê bisilman wextê xelkekî gafil bit pitir bîrayî Xwedê Teala têt alemekê berê xwe ta bite dinyayê ew dê berê xwe ta axiretê. Alemê destê xwe hildane ew belkû dê rabit rojiyê girt ba dê qiyamilleylê kir dê sedeqata kir. Ji ber hindê ev emelê he gelek û gelekî bi xêr e wextê xelkekî bi tiştekî dî ve mijûl bit ev mirovê tenê bi îbadetî. Hedîsek Pêxember silavet Xwedê ser bin ya Ebû Zer el Xifarî dibêjit got Pêxember ya gotê sallallahu aleyhi ve sellem Thelâthetun yuhibbuhumullah Sê corit mirova hene Xwedê gelek hejê dikit. Fereculun eta qewmen feseelehum billahi ve lem yeselhum biqerabetin beynehum. Zelamekî feqîr e û hejar hat û gote xelkekê ka hîn bi Xwedê kin ez muhtac im harîkariyekê, wekî pareyekê, wekî sedeqeyekê. Alemê berê xwe daye vey biyaniyê ne şiwanaya. Fetexellefe reculun Mirovekê xwe paş ve lêda xwe li hîviya vî mirovî girt çiku evedî kesê guhê xwe nedaye û kesê harîkarî bo nekir. Bi dizîkî ve evî mirovî hindek harîkarî daye. Çi pare bi, çi erzaq bi, çi zêrek bi, her tiştekê bi. Fe'atahu sirren la ya'lemu bi'atiyetihi illallahu wellezî a'tahu. Kesê nezanî ka kê çi pare dayne bes ew zanit ewî wergirtî teban. Ve qewmun saru leyletehum û miletekê di yan jî seferekê de cemaeteka çi têr seferê çin berê hûn zanin bi dewara haşa çûne seferê û wextekê westan û gotî şev e û em dê ev şeve li vêrin barê xwe deynin alemekê westaye teebye herêk çû nav cihê xwe de nivistin ji ber siharê dê sefera xwe kamil kin mirovekê ji xwe ji nav wan derê xist Pê na heset rabî ço destnivêja xwe şîşt qiyamilleyl kir. Bo xwe sunnet kirin, bo xwe dua kirin, bo xwe Quran xwand. Îza kane newmu ehabbe îleyhim mimma ya'dilu bî nezelu fewada'u ru'usan fenamu feqame ehaduhum evan dibêjit fetemelleqenî Rabbil alemin behsê wê dikir bêjit yê rad bit gelek dua dikir gelek bi xwe nêzîkî min dikir evê henê jî xêreka wî xêreka meztir e ji ber hindê. Min zelamekê dî ji reculun kane fî serîyetin felequ cîhadê de di şerekê de bî şer û te hindî cimaet qeweteka zêdetir hat eve revîn û yê diyayê dî êk bêjt wellahî bi bo Xwedê Teala ma rabî sîngê xwe bitê çi te şerî an bi dest ve bêt an şehîd bibit. Ji ber hindê pêxemberî got ev her sê mirove Xwedê Teala gele hecet ji ber çi gele hecet kir Got, Wextê xelkekî xafil bîn evana xwe herêkê bi new'ekê îbadetî ve mijûl kir. Ereke em berê xwe na halê xwe gelê bisilman e, em ji kîşkan in, em gelek cara em tem texsîriyê tê de tu rabî ji nav vî xelkekî rabî îbadetê çiku el îbadetu fîl hecr ew jî qîmetê wê gelekî biha ye. Em ê di vî zemanî rastî de zemanê me de em ê jî pêxember ya behsê me kê silavê Xwedê ser bin. Pêxember hedîsekê dibêjit inne min weraikum eyyam sebr. Dê hinde roje gelek tengav û nexweş bi ser hewa de ên. Eyyam sebr fîhinne mithl qabzi ala cemr. Mirovê bisilman neşêt yanî hindî hind dîn dê ber wî ya bi zehmet kevit û dê bo wî nexweşî bit heç ku bala pelekê agirî bikit. Yanî wextî însan bala pelî bikit destê sujit eve.